Hais nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus nrog rau cov muam phauj yij laug sawv daws na. Hnub no ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm tuaj thaij ib txoj nkauj no na. Hnub no ces kuv pom Tub Npis no yog tau thaij rau wb niam txiv txoj nkauj na. Hnub no wb mus thaij, thaij rau tiav rho me me ntsis thiab no ces kuv hu Tub Npis tuaj nrog wb ob tug mus thaij ib ob thaj thiab no ces thiaj li thaij tag na. Nej caum saib kom Tub Npis lub thiab kom caum saib wb lub thiab kom pom wb zaj nkauj no, zaj nkauj no ib zaj zoo zoo thiab tas tas los zoo ua si kawg nkaus li thiab na. Hnub no koj yuav ua tus twg koj niam? Nej mas dawb kawg nkaus li txiv ntxawm tiag. Hab yus sab kawg na. Txiv ntxawm ua kwv kho mob thiab ces tsim no twb yog thaum 12 moos tav su so lawm tab mas txiv ntxawm tseem khwv tshaj li tsis tau pw kiag li. Yog rov qab tuaj thaij pem roob na. Hmoob tej pob kws ces twb cog, twb ntais nyog lawm. Pem peb no yog ua lig ko tsis tau noj thiab yom. Hnub no tshav kub kawg nkaus nawb cov phooj ywg nawb, hnub no tshav kub thiab zoo nkauj kawg. Cov nplej no kheev luj luj mas zoo nkauj dua. Muab thawb av kom huv huv. Ntshai ho tas ncaj qhov muag ni twb ces yog. Es neb nyob ntawm koj hu.